Assalamu alaikum, 2 tarík Me 2026, aijja dinor sórbocéc hóbor óiye dé, Amerika 40 din foijjonto Iran loiyóre zuddó gorónor baade tará honó ekkán sófol hásil gorí no fare. Obocéc tará Hormuz fúnail mazé uggúa tará cénsan lagai rakkíl, pabondi lagai rakkíl. Héntu ze honíkkaye tel bair gorí no faribólla buliyóre. Tóile Amerika héçe yó sófol hásil gorí no fare. Irane, Caina, Racia, híndilla ze honó decé héntu tel ókkol bair gorí loi zargói. Tóile obocéc te héçe asé honó ekkán sófol hásil gorí no farónor baade te ekkán hotá hoódde, Hormuz fúnailittú zodi ze honíkkaye zodi Iranoré thul diyóre, ortát thes diyóre zodi tel loi zadde óile, dec yíanoré mane cénsan laga zaibó, pabondi laga zaibó. Héen hoiyóre Amerikaye dóñr ókkol diyé. Ar hoóde Cinaye zodi dec, hoóde tel loi zadde óile Iranottú, hoóde Cainare hoóde therif laga zaibó 100%. Zeén niki Cainattú ze honó mal zodi Amerikar mazé golodde óile, fottí malor fisé 100% mane therif lagai diya zaibó, mane thes lagai diya zaibó, héen hoódde. Tóile Cinar malor mazé 100 tiañ zodi barái dedde óile, 100%, tóile manúic ziníc kini no faribó, tó tóile Cinar dam, malor dam moóñga ói zaibói. Ar Amerikar mazé ziníc no solibó, no solile mane fura ókkol besa no zaibó, héen eriya. Tóile 100% therif ókkol lagai diya zaibó, héen hoiyóre Cinare dóñk diyé. Tóile Cinaye hoódde, tui zodi añáre zodi yián gorós de óile, 100% therif loi lagai dodde óile, toré yó mane añára, añár mittru ókkol, añár dase ziín niki, añár óite añár mittru ókkol, añár ziín niki bondú bandób dec asé, ítara zodi tui e somosto ham goródde óile, toré yó añára héndilla therif ókkol lagaibólla buli óre añára bebosta loiyum. Héen hoiyóre Cinaye yó juab diyé. Tóile ehón Amerika zuddó ibár mazé honóbote sófol gorí no farónor baade ehón tará honóbote dase larái biroti buli mane 10-20 din foijjonto larái ibá bondó accíl. Tarfore hítarattú 60 din furai giyói. Uggúa presidente honó ekkán dec loiyóre zuddó goródde óile honó Kongresor onumoti no loiyóre presidentor pawar loiyóre 60 din foijjonto bóle zuddó gorí fare Amerikar ain motabeke. Tóile ehón Amerikattú 60 din céc ói giyói, abar ítara zuddó goríbolla buliyóre tarattú Kongresor mazé ordar lowa foribó, mane Amerikar presidentottú. Tóile ehón tará Kongresor mazé ordar olla buliyóre dase abedon goijjé hoódde híndilla ekkán fúna zar, kintu tará zuddó ibár mazé zaibolla buliyóre decóttu óite, Kongres óite, Senet óite, ze honíkkaye zuddó ibár mazé zukto óibolla buliyóre no sar. Tóile Donald Trump hoóde saádde, hoóde añáráttu hoóde añára 40 din zuddó goijjí de aró 20 din asé. Kintu añára ende de larái biroti diyé de. Héen hoiyóre dase aró 10-20 din añáráttu baki asé, héen Donald Trump hoitó sar, kintu hé decór ekkán ain asé. Tóile tará hoilé, híte hoilé noóibo muke, kintu Kongrese onumoti dibo de yián dahá no zar. Tóile Israile arekkán báfe de hoóde añára zodi uranium zodi Iranottú aní no fari de óile añára zuddó ibár mazé añára kamiyab no óiyi, añára ibá hoçé giyói. Héen hoiyóre dase te ekkán hotá hoór. Kintu tará de otometik hoçé giyói, tará de otometik kamiyab no óiye. Tará gotobaror mazé failot uddaror name dase, tará dase zibá niki giya dase uranium loi zaibolla buli kucíc goijjíl, tará dase héndilla komando fors ókkol lamai dil, tarfore dase tarár ei biman ókkol, tará dase ziín niki C-135 ókkol accíl. Tóile híinore dase dóngco gorí félaiye 10-12 wán, tarfore tarár dase ziín niki komando fors ókkol accíl, bout mari félaiye de onora fúinnon. Tóile tará obocéc, tará sófol no óiyore, taráttu dase honó les gutiyore honó rokom zuwa óiye. Tóile ibár mazé zodi, zuddór mazé zodi Amerika juwain ói no fare de óile, di no fare de óile, hoito fare dase Israil zuddó ibár mazé abar sira gorí dase Israil gorí fare, héen ekkán buza zar. Karon kiyólla hoódde óile Israilor modde goto hailla 6500 ton bóle ostro ókkol foóñsse. 6500 ton. Tóile híin óiye de ziín niki mizail ókkol, héndilla air defense system ókkol, héndilla bibinno boma ókkol. Tóile e dóronor ziníc ókkol tará dase mane 6500 ton ostro ókkol Amerika diye fathaiye hoódde héndilla ekkán hóbor faa giyé. Tóile ehón aró Arob doular mazé ziín niki Musolman kantri asé, tará yó dase ehón hímcim hár, tará dase ehón giya loiyóre, Amerikar loiyóre dase zukti tákibolla buli no sar. Tóile hér bútore ekkán dec asé, ziyán niki Arob Amirat Dubai buli hoó. Dubai híyan ehón ekdom mane Israilor fokké dase Amerikar fokké loredde hér bútottu. Tóile Arob Amirat ziyán niki asé, híyan ehón OIC ttú nili zaibolla buli óre dase tai dase cesta gorór hoódde fúna zar. OIC hoódde Musolman kantri zedún asé, inor bútore tará te uggúa kiyó accíl, membar accíl. Tóile te dase OIC ttú nili zaibolla buli óre te cesta gorór hoódde híndilla ekkán fúna zar. Tóile ehón Iranor modde air defense system ókkol tará bebohár goijjíl, air defense system bebohár goijjíl de goto hailla raitta onora añí hoilam. Tóile air defence system hín ki ki hoóide sádde, ehón drone ókkol goille, yátoba de asé, héçe bútore de asé, sóñço sóñço drone ókkol, micro drone ókkol de asé, hámla goríbolla cesta goijjíl, hínoré hóti goríbolla buli, hínoré félaibolla buli óre air defence system salu goijjíl, hén ekkán hotá hoil. Ar kessú kessú media mutabek zana zadde, air defence system hín salu goijjé de ekkán karone, mani kelam buli hoó, yián Israile de asé, mani ekkán teknik gorí óre, háçai óre de asé jinis yián taráre salu goríbolla baiddo goijjé, hén hoitó sár. Tará drone ókkol, sóñço sóñço drone ókkol dhúkai diyóre, tarár air defence system honnát mazé setting goijjé de, honnát buwáiye de, yiánoré tará cónokto goríbolla, zanibolla buli óre, tóile tará jinis yián goijjé, hén hoitó sár de ekkán, hén hoitó sár, hílla ekkán de asé fúna zar. Tóile ehón zuddó ibár mazé Yurop, fura Yurop Amerikar loi de asé ehón kefi giyói, Amerikar loi naras ói giyói, guccá ói giyói ehón. Tóile Amerika zettún e hotá gán hoiyé ziyán niki Iranottú ze honíkka tel diyóre, de asé test diyóre, de asé tel zodi bair goré de óile tará trip lagar hén de óile, yián ekkán de endilla óiye, yá fura duniyar loi zuddó goré de Amerika, hén ekkán de héndilla ekkán de obosta óiye, hén hoiyóre de asé Yurop ókkole hoitó sár. Tóile Yurop ehón tar de asé Amerikattú nili zargói, Amerikattú nili zaibolla buli beci kucíc gorér, Amerikare de asé Yuropottú nali félaibolla, tará ehón de asé honó bota Amerikare bol no der. Tóile Arob Emirat zodi wasittú nili zargói de óile wasilla buli óre ki effect óit fare? Hén hoó de óile wasilla buli óre honó effect no foribó, honó kotá bec kom no óibo. Ehón Musolman countryr bútore ortónoiti ortát economic mazé sobsete ek nombor óiye Turki. Turkittú ehón 1.64 trillion de asé tarár mane ortónoiti, economic. Tarfore de asé Indonesia óiye de 1.54 trillion. Tarfore de asé Saudi Arab. Tóile Musolman countryr bútore tinnán asé ortónoitir mazé high ortónoiti, ér bútore ek nombor Turki óiye e bosór. Tóile Turki hoó de íba ehón de asé beci mumikká egiye zar, tarár de asé technology ókkol, tarár de asé toiyari, tarár hátiyar, tarár ehón ze honó technology ókkol beci uore zargói. Tóile ehón tarár beci kucíc gorér, duniyar mazé de asé unnoti óibolla buli óre, tará héndilla unnoti ór. Tóile onará eilla notun notun hóbor ókkol faibolla buli óre channel subscribe gorí óre face tákiban, ar onará share gorí óre onekke dekár suzuk gorí diban. Assalamu alaikum.